Sibame ngazo zibini sibulise ku studio namhlanje sikumagumbi aphezulu weofisi zololiwe zalapha eKapa. Umphathisa wezokuthutha umphathisa uFikile Mbalula ebetyelele ezinye zezitishi zololiwe nalapho emva komonakaliso uthe kwenzeka kakhulu ingakumbi ngexesha lokumiswa ngqi kwentshukumo nalapho kuthe kwadilizwa kakhulu izitishi ezininzi ebetyelele ke ezo zitishi nalapho isebe laseKapa lizama ukuzivuselela siphinde lesibuyisele esimeni. Cape Town has been leading in terms of revitalization, but in Gauteng, Tembisa, Soweto, Tshwane and all of that, all the stations will be up and running like these ones. So there has been delays in terms of the deadlines with regard to that. They've been revised. We've got a number of stations in the Western Cape. The Northern Line, which is the line from Cape Town via Belleville to Worcester, it has 34 stations in this line. Of this Northern Line, we've got 6 stations that we have now improved. The majority of these stations are in fairly very good conditions in the balance of the 34 stations. We've done some good work on these stations. We've improved customer facilities, we've improved the staff facilities, and these are the stations that we're going to open in the first week of March when we open the rail service, resume the rail service in this line. Ngomnye ke wabaphathi balapha kwaPRASA lawo esixelela ezinye zengxaki ethe bajongana nazo kwakunye neenkqubo zababanazo ukuzama ukuphucula imeko esitsho ke sithi banemizila emithathu i-Northern Line, i-Central Line kunye ne-Southern Line. Sithi Southern Line ne-Northern Line zona zisebenza kakuhle bazamile uzivuselela emva kokonakaliswa kakhulu ingakumbi ngeli xesha lokumiswa ngqi kwentshukumo. Kodwa ke sithi unomji ulapha e-Central Line nalapho kukho abantu abathi bayobeka khona indawo zabo zokuhlala imigugu yabo ke balindele inkundla eziphakamileyo zibanike isivumelo soba bathatha abantu babasuse babase kwenye indawo elungileyo yokuhlala. Esithi ke lo mcimbi lowo uzawuba tyabula pha kwimali engange 2 billion rand. Esithi ke esithi ezi zitishi sebezilungisile le mizila mibili sebelungisile ibatyabule nje i-60 million rand. Esithi oyena nomji ngulo unezitishi ezisezantsi uyi-Central Line nobatyabule imali engapha kwe-2 billion rand. Esithi ke bajonga uyenza lo nkqubo usuka ngoJuly and then next year ngoFebruary kulapho ke bazawuthatha abantu babasuse babeke kwezinye indawo khona ukuze baqale baqinisekise ngezenkqubo ezo. Besithetha naye ke napha earlier on esitsho ke sithi nokhuseleko bayaqinisekisa ukuba kuzoba khona ukhuseleko kwelityeli. Zivuselelwe ke izitishi ezininzi eKapa zinendawo zokuphumla abantu, zinendawo zokuhlala, kune-cameras, yonke into ime ngendlela kwezi sezilungisile. Masithathe izindaba sizibuyisele kwe-back studio.